Shalom. Selamat hari Minggu mah di hamu salutna. Damang dok dainang nami nang ahar nang nami napas pulung. Andorong sotapuka per minggu tadi manoguton. Martang yang naho mahita. Amin.
Tapuji matu hatta marhite ende pujian sian buku ende nomor 20 tolu ayat sada dohot ayat tolu. Marhite-hite goarni di bata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni ton di purbadia, na tinopalangit dot tanoon. Amen. Disuruh di bata do anak nagabi pardengganan taringot tu dosata, hamu aliak kadongan, molosongoni di haholongi di bata hita, ikon dohot do hita, masih haholongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan di bata pargugu na suatu dosan, amanami na di banua gijang, moliate marohanami tuho, ala di lehor ko anakmu na sasada itu hami, jala di paluaho hami sian gongkoman ni sibolis. Hupangido hami tuho, saya ramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami, jupa masa hahukasan, dohot hagugutun. Saya sesa madosa nami dohot pangalosan nami di hatam na badiai. Sai parbadia marohanami marhite tondim, jala pamasuk hami tu hangluan sugut, asa pujen nami ho, di sigro di saliling nililing na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hamuma patik ni di bata, patik paunokpon. Unang homamunu, dia do lapatan ni odo. Ikon di habari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita holo membahen sahid tu nasa mangulu. Ikon roha pangulu hodo rohatta di nasa mangulu. Ido sahatna atong rap mangido gugu mahita tu adupan ni Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, sai pargugui mahami. Mangulahon na hombar tu patikni. Amen.
atau poti madosa tatu adupan ni di bata martangi yang mahita. Alih Tuhan di bata pargugu na satu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu na badiai, ala na tergugut hami maringot dosa nami. Saya marasi ni roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni di bata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalan na hehesian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangundihon hami. Asiro ham di hami. Saya patotong mar hami roha hamuliate yang tuho. Oton di perbadia pangapul di nama roha. Pamalum masa luhut na bernit. Binahini dosa nami. Romaho mangingat hami. Asa marlas ni roha kami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhiten di nasa asin ni roha. Saya unang tulak kami. Saya tangihon mahami. Ho ali adibata. Ama anak doton di perbadia. Amen. Baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa, songonon dohata ni Tuhan Jahuba. Nunga pola hupasisi akah pangalasyom songon ombun, jala songon ombum menorop akah dosam. Say mulak maho tuau, ayau dosi paluaho. Hasangapun ma di dibata na di gijang. Amen. Tabegi mahatani di bata turpuk di hari mingguon natar surat di sada Musa bidu 30 pitu mamukasian ayat 20 tulu saat rodi ayat 30 tajaha masasa ayat marsikat soring. Jadi di tolhasi Joseph tu lambung ni aka hahanai diosari nasida ma bajuna baju sapuborna nagitjangi na pinakkenai. Dungi hundul ma angko nasida mangan sagu-sagu, dungi manatap-natap ma nasida. Gabede ida mamarudur-rudur ala Israel, rosyan gileap, rab dohot utta nasida. Akan nama ngusung pramurpuri, miyak na hausus dohot hamidjon. Akan na laut tuat tutano misir palaku hotsa. Beta tagadis ibana tu hala Ismailan asa unang mangonai tangat hita tu ibana ay agit tajala sibuk ta ibana jadi ditangion aka hanggina ibana.
Dungi mulak masih Ruben tu godungi HP dang be di bagasan godungi di dapur si Joseph. Jadi di satsani ma akka ulosna. Ido sahatna martua do akan natumangihon hatani di bata jalau peopsa. Amin. Tidakon mahata atau persetai songon na hina tidakon nidongat taha perseaon di sandok portiwion rap mahita mandok au persea di bata Jahoba ido ama pergugusan tudusan natu mo palangit do tanon au persea di Yesus Kristus anak ni di bata Jahoba nasa sadai ima nati dulubuhan si Maria naga begabian senton di Purbadia adorang soha bubuan ido tu hatta na tu maon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau huddul du siamun di bata Jahoba amanai pergugun na satu dosani di sima ibana pai mamulak suku tanon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di ton di Parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panyala Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dia hatai namando mulak mangulu sogut daging ni halak nak mate dohot dia hangeluan nasora sudah. Amin. Tikting nama Sadia HKBP Kebayoran Lama Minggu tanggal 6 September 2020. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapul tuluhon dung Trinitatis. Jala topik ni jamita di Minggu sadarion dang jadi manjayehon dongan jolma. Wartana parjulu acara parmingguon. Di Patu Pahuriata do parmingguon setiap minggu secara live streaming pukul siawib dohot pukul 10.40 wib. Jala totop do di Parade Huriata acara Marhata Indonesia dalam bentuk cetakan dohot format PDF si bagian situa Banjarnabe melalui WhatsApp imalau pakeota di bagas tabi. 2. Penerimaan pelajar sidi angkatan tahun 2020 tahun 2021. Pinaboton turuas ni Huriata manangnya anak kota nanaeng dohot marsiajar sidi asaro tu kantor gereja talau mendaftar adong pe syarat-syarat na ditentuhon ima sada marumur 16 tahun manang kelas sada SMA. 2. Mengisi formulir pendaftaran na di jalo nasida sian situa Banjarnabe. 3. Formulir pendaftaran dipasat langsung tu sekretariat gereja ta. 4.
melampirkan fotokopi akte lahir akte baptis. 5. Melampirkan surat keterangan sen gereja asal tuna soruas ruas ni huriata. Proses belajar mengajar mulai di bulan September 2020 melalui aplikasi Zoom. Di hari Sabtu 19 September 2020 pukul 8 WIB Manogut di Patupado pertemuan awal dohot iana kota pelajar Sidi didampingi akan atoras parsiajar Sidi melalui aplikasi Zoom. Songonima hujahami akatikting tuhatama na mga ramotita saluhutna. Marende mahita senbuku ende nomor 378 ayat sada. Kami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Di mana mangaramuti ati-ati doot pikiran muna. Bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras madita ka amanginang. Naromad dohoti parmingguan. Di bagas joro ni Tuhata sa darion. Waksongoni nang akamanami na nami napadohoti parmingguan di ganuk bagas nabi. Siang giat ma sudehita toktong diramoti Tuhata jala di bagasan hahi pasok kita sa luhutna. Alani udah hai matu kita sa luhutna selamat hari Minggu. Hata ni debata turpuk cabita di hari Minggu ta sadarion. Minggu pasapulu toluhon dung Trinitatis. Masyan natar surat Evangelium ni si Matius bidu 27. Mamungkamay siyan ayat sada. Sahat prodi ayat 10. Songonom madidok hata na disi rap tajahama baragat pisorit. Torang niari nai martup-tup ma sude akka situa ni malim dohot situa ni bangsoy do Pak Yesus laho mamusay bana. Jadi dung di ida si Judas parjehei nanaing hona na baybana di sol-soli ma rohana di paula ma na 30 rupiay tuwak situa ni malim dohot situa ni bangsoy. Jadi ditipal koma peraki tu bagasan joroy lau sumurut siani laho manikot. Jala mardos ni roha nasida manu horhotsa tuladang ni padikudon bahen parbadan ni halak dagang. Di sima Jepang hatani panurirang Jeremia nama dok
Dibuat nasida do na 30 rupiai asam ninani asam diasam deba anak Israel. Olat lima sahat na. Urian itu hatta na hinaholongan topik ni mingguta sadarion nama dok dang jadi majehehon tonga jolma. Dalam mulut di hati Indonesia, didok manusia tidak untuk diperjualbelikan. Tentu ada larangan ora-ora masaunang majehehon aka tonga jolma. Udang do pangatusion manang lapatan ni hata majehehon isot. Dalam arsites yang hata nama dok majehehon tonga jolma otu nunga masai itonga-tonga ni portibion manang di parnguluan ni ganuk kita jolma pangalaho nama bahen aka nasuringgan. Majehehon termasuk sian padohanon ima na madok na parwarwa ko na kadunga jolma na makatahatay taringot tudunga jolma na pasahat to nakahata na sa sitong maraduk po nakadunga jolma jalagudang lupe pangatusion manang lapatan ni hata na nidok na dison majehehon. Dalam sian bahasa Indonesia di dok tidak boleh memperjualbelikan. Waktu molo memperjualbelikan lapatan na mabahen na suringgan. Patupaho nakkan na sopatut maradup po nakadonga jolma. Amun nakka dongan na hinaholongan siap padohan ni topik ni mingguta sadario taida do. Sian natajahan akin na marujahan siat trupukta sadarion. Ima pangalaho na niulahon ni sahalak sisean ni Tuhata Yesus. Imana margoar Judas Iskariot. Dotua kamanginang sudedo hitau boto jalanunga tajaha ahado naniulahon ni si Judas Iskariot maradopon Tuhata Yesus. Jalanunga terbarita anggo warot tutu ketonga-tonga ni ita ala Kristen nang di sardok portibion. Kalau di dok goar Judas Iskariot. Itu namar lapatan Mei obar tu naniulahon na ima parje manang na pengkhianat idorau bain na swadong be na mamakke goar Judason wai. Memang semal na molo mabain goar segudang do hita mabuat goar sian bibeltai sarani Samuel manang na Yohanes manang na Jeremia do akanasi alayang ko na mabuat goar Judason songon na sorong do takku boto akamanginang arok taboto na marguar si Judas di portibion do penuay toto ngamol jutang kita na marguar si Judas. Jadi dibaritahon do di tahun sengodia panol solion sengodia penyesalan na ni patibuhon ni si Judas Iskariot dung dijehehon ibana Tuhata Yesus. Dia menunjukkan sikap bahwa dalam dirinya ada penyesalan yang sangat-sangat mungkin penyesalan yang sangat berat setelah dia
mengkhianati atau memperjualbelikan Yesus Kristus. Jalasian penyesalani naso tardok sabe ujungna naniadupanna naniulahonna naridok titurpuk taon nakin hima mate manikot. Iduasa panol solion manang penyesalan nai kalau tatu sian itu tudang marlapatan bahwa penyesalan yang ditunjukkan oleh Judas tidak mempunyai arti sama sekalipun di dalam kehidupannya. Kalau penyesalan itu merubah sikap, merubah perlakuan, tentu boleh dikatakan berarti ada pertobatan, berarti ada perubahan. Alai penyesalan panol solion napi natuduhon ni si Judason tang marlapatan. Aladang gabe paubahon pangalaho nadinggan ibana. Jadi dang apa bagas dipikiri. Adorang so di jeheho nibana Tuhan ta Yesus ahado pakorhonna. Ahado akibatna di bagasan nguluna. So sahalak sisian ni Tuhan ta Yesus ibana nang takas nang godang marlida akana pinatupa ni Tuhan ta Yesus. Pasti diboto diberek si Judas do akatada halungangan na pinatupa ni Yesus. Pabua anak ni debatana markuaso ibana patupahon. Aladang bui patupahon ni jolma songon na pinatupa ni Tuhan ta Yesus. Ido nani ida ni si Judas pabua ibana sahalak sisian. Totu nalam patuduhonon nama napatut manhian ibana lam porsia jala marsi hohot maraduput Tuhan ta Yesus. Asa lam tulus akan sinakapan ni rohana. Alai pangalahon naso patut do diulahon. Ala panadonna maradupun Tuhan ta Yesus Kristus dang sitong. Lumobi ha porsion na. Iraholan nadidok lu ibana porsia lu Yesus. Alayang ko siya nakapabahina, siya pangalaho, siya roha, siya pikiran. Kang boy, panglakon aha na pinangido ni Tuhan ta Yesus. Idaw ba nabarani ba na majehehon? Idaw ba na patut ba na olo mengkhianati Yesus? Dala diulahon ibanay ima asa holan dapotan hepeng 30 rupiah nanidok dadison. Jadi dung duboto pakkorhonna di bagasan nguluna manak pakkorhon ni pajeheoni Yesus. Tapi adong tubuh panol solion. Di mana tadok panol solian naso markuna naso marlapata be di bagasan parngulun nei. Jadi hataridani na pinatuduhon ni si Judas songon sada halak sisian ni bana tang sitong be ala sudi na pinatupa ni Tuhan ta Yesus di swadahod be tang sitong be ha porsyon na tang holoy bana patuduhon ahado yan na naik siula konon na songon sahalak sisian, songon sahalak na porsia, nang takas manada, nang takas mamereng, isi Tuhan ta Yesus Kristus. Am nakadungan na hinaholongan, adong dosada peribahasa na madok, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna. Ima na pinatuduhon ni si Judason. Naing paubaon na
naniulahon nay dangboy. Nakpe di paula ibana hepeng si 30 rupiah na jinalo nay tuak kasih tua ni malin do tujuan na saunang dihan dihumi nasida tuata Jesus alayang go alus ni si tua ni malibi na madok dang rodi hami odo nasari di si nidna diturpuk taon na lapatan na ikoradima si Judas menanggung resiko ala pangalahona. Dia harus berani menerima apa yang akan terjadi di dalam kehidupannya. Tangbui pau baon na be. Kalau mara nanidokna nasi sudah menjadi bubur. Tangbui pau baon na. Ahana niulahon nay harus tetap berjalan. Jala ikon uhuman nasi dama kuhata Jesus. Alayang ko pakorhon ni namasa pungulo ni si Judas. Ima nanidok na matemanikot. Am nakadongan na hinaholongat di bagasan gor di tuhata Jesus Kristus. Marhite siya turpuk jamitata sa darion. Toto manungguli hita mau tutu nakana porsiak. Lumobi siya topik di minggu tahun nakin nama dok tidak memperjualbelikan sesama manusia. Jala dang jadi majehehon akadongan colma. Ido nanay si patu duhonot tadi ngulu si ganupari tutu. Asamar ite siat turpukta sadarion totu disungguli mahita asalam takas manada tuhata Jesus totu dang semurut behita laho patuduhon dohot laho mangulahon aka naso patut siulahonota lumobi aka pangalaho naseringgan maradupon aka dongata jolma. Kalau piadok taida aka pangalaho na masa di tonga-tonga ni Portibion. Mungkin ala ni na mangaluluyak kanarikot di bagasan parngulun na. Na somar na puas si bana di bagasan guluna alay konulakonon nama akaulaon na sopatu. Dalasian na niulahon nay nasipata dang dihapor siyay. Jaladang dihabiari tuhata Jesus alanya ka na mangaluluy narikot di ngulu si ganupari. Matsuwadahon tohot manarikon haporsyon nape di ulahonon asal maboy tercapai na sinakapan ni rohana. Alaido na pinatuduhon ni si Judas. Ido pangalaho na niulahon ni si Judas. Ala didok kolan ala si 30 rupiah ma gabe di suwadahon tuhata Jesus. Gabe dang dihapor siay be Jesus. Gabe dang adong be hasitongan ni tuhata Jesus di bagasan parnguluan na. Apenung nga hudang di ida akapabahenan ni tuhata Jesus. Halanido amunaka tungan na hinaholonga totu marhite siyan turpuk taon. Napatut dupatu duhonot tadi ngulu si ganupari. Pabua tuhata Jesus na tahapor siyay. Ido napatupahon akan natahari koto di bagasan nguluta. Dala ido napatut pakirimota nabui mangaleho na kapasu-pasu di bagasan nguluta si ganupari. Dang gabi daw kita siya tuhata Jesus ala nyaka na makarikoton na rikot di ngulu si ganupari. Dang gabi marpangalaho songon na pinatuduhon ni si Judas. Borani bana majehehot tuhata Jesus.
ditarikod Tuhan ta Jesus. Halani pargogo mahita. Jala saya diurupi Tuhan ta mahita lako patuluson akka lomoni rohani Tuhan tai. Pabuah hita na toktong porsea na toktong makirim holan marhite pasu-pasu ni Tuhan ta Yesus Kristus. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan debata Jehovah manami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate do puji-pujian mahu sobakor rohanami tuhuale Tuhan. De natoktong di ramoti ho ngulu nami. Natoktong didongani ho hami. Satu tikyo boy hami marhahi pason roh tu bagas coromon. Laho mamuji dohot pasangapon kuarmu. Lumobi di parsauran nami dohot to marhite atamia li Tuhan. Asaboy patuhonon nami ngolo na toktong marhaposan jala porsea tuho. Alahodo ali Tuhan. Naboy patulus sonaka saluhut na nahu hiripami di bagasan ngulu nami. Alani marhite sian apor siaon nami. Boy marsihohot tami. Asado hami sianaka pangalaho nasoho bartu lomoni rohan. Tunghani mahami saluhut na le Tuhan. Jala toktong ma pargogoy hami laho mangulaho na kaulaw nami si ganupari. Anggiat marhite lam tabananga kalas ni roha dot pasu-pasu. Hale Tuhan dinaro hami marasaur dohoto di bagas coromon. Oma na toktong matungani hami lumobi na mga lekon ahipasod di hami. Napadohon siya kami akka naso di halomohon rohanami. Lumobi na masa di tonga-tonga ni bangso nami di Portibiope. Ima kopit sa pulisyon. Unang niyan, o nahami tu siya lay marhite siyan pangaramotiyon mo. Toktong kosrohanami ale Tuhan. Di bagasan hagogor kami mangula kaulaw nami si ganupari. So ngoni nangakaruas di huriapi ale Tuhan. Nasobuy parsidohot marsaur di bagas joron alay marsaur do nasida di ganup bagas nasida be ramoti ng sude ruas di huriam napatupahon na cara parmingguon namatuhoti parmingguon di bagasas sadarion padaw akka parsahiton padaw akka namabahin hasusan jala toktong di bagasa pangaramutiom mo. Nangakaruas di huriapi ali Tuhan na tungod dope di bagasan parsahiton di tikyon. Upasahat kami tuho ali Tuhan. Ang giat ho na mga lekon hagugod dohot ahipasol lumobi di hamalumon ni parsahiton nasida. Halarong do siya nakadungan nami na tungod dope di bagasa parsahiton di tikyon. Himay na namin nyonya dinar si majutak boro pangaribuan. Inanami nyonya Epsi boro rotua boro si tumorang. Amanama Ricardo Hans Martin Lumbantobing. Nyonya Es Maria Nenggolan boro si Marakir. Amanami si tua Dr. Andus Morlan Budiman siahan. Inanami nyonya Romauli Marpaung boro Batubara. Amanami Insinyur Dakler Kamberlaim Tambunan. Inanami si tua nyonya si Barani Dormaida Boru Pandiangan. Amanami Monang Pasaribu. Inanami nyonya Asi Majutak Doktoranda Teorida Boru si Hombing MPD. Amanami Tony Nahal Hutapia. Inanami nyonya si Tumorang So Tarulina Boru si Majutak. Inanami nyonya Dehasi Mangucong Mauli Boru si Majutak.
manami padita daulat pardumua pajaitan, manami jungjung hasiholan manurung, manami Ridwan Irianto Situmorang SE, inanami Nyonya Mauli Utapia Buru Simajutak, manami Fernando Simanjuntak SH, inanami Nyonya Situa M Siregar Jerni R Buru Siburian, do inanami Nyonya Saur Mas Delina Butar-butar Buru Sirait, pasahat kami tutang hamuasa ho wali Tuhan, na mga lehon hahipason, hamalumon di parsahiton na sidabi. Ali Tuhan, toktong dohami makirim, ya kadenggan di basam doot pasu-pasumi, ramoti, lapatulus saluhutna, hakana sinakapan ni rohanan. Hasi marohamali Tuhan, pasatami matangiang nami Tuho, di bagasan guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani tuhata ujahani peliata mingguon iman ni enet sian sada Petrus 2 ayat 5. Saya oloman nang hamu pauli honsongon akka batu namang ulu gabe bagas partodion jala hamalimun nabadia lau membuat akka pelian partodion halomuan ni rohani di bata marhitete Yesus Kristus idosatna atong tapuji matuhata marite ende pujian los tapasat ma peliata. Papasahap ma piliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang. Odo haroruan ni saluhut si lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami ma siyan na nilihom mi tu hami. Pilihan nami tuho.
Saya jalo may kabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Hasahu parhasia kami pelianon pati bulkon hara jaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gicang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomani roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Say samadusa nami songo panesanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalohamu mapasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur on ma damena tuto dimunabi. Selama hari Minggu mah dihita saluk nak kamangin.